Felly, dyma ni atebion adolygu yr arholiad blwyddyn 10, 2019, papur 2, so papur hefo cyfrifiannell tro yma. A mae cwestiwn 1 yn gofyn i ni am cilyddion. Wel, cilydd yn gyffredinol ydy'r rhif sydd angen lliosi hwnna efo mwyn cael 1. Ond yn symlach na hynna, cilydd 4 ydy 1 drost 4. Wel, mae gofyn amdano fo i ddau leddegol. Wel, mae 1 drost 4 yn 0.25. Wedyn, mae hwnna felly jyst yn 1 dros 9, sydd efo cyfrifiannell yn 0.11. Mae'n gylchol, ond mae'n gofyn amdano fi ddau leddegol, felly dwi wedi talgrynnu. Cilydd 3 ydy 1 dros 3, sydd yn 0.33. Eto, mae hwnna yn gylchol ac yn ymlaen yn byth, ond mae jyst yn gofyn fi dalgrynnu ddau leddegol. Cilydd 0.5 ydy 1 dros 0.5, sef 2. Mae o'n dweud lle bo angen. Felly, os oes ddim angen talgrynnu, dwi ddim yn mynd i orfodi'r beth. 0.75 yn 1 dros 0.75, sef 1.33. Eto, cylchol, ond dwi'n mynd i. Cilydd 2 dros 3, fyswn ni'n gallu rhoi 1 dros 2 dros 3, ond ffordd haws yn ei ddod ydy just troi'r ffracsiwn ben y lawr. So 3 dros 2 yn 1.5. Mi fyswn ni'n gallu gwneud hyn yn yr un ffordd, so mae 1.5 yn hanner, na 1.5 yn hanner, felly cilydd hwnna fysa 2 dros 1, sydd yn 2, sydd falle'n ffordd haws yn ei ddod. Yr un peth fan hyn, 1.75 ydy 3 chwarter, felly 4 dros 3, 4 hanner 3 yn 1.33. So, cwestiwn 2, 3 a 4, jyst yn waith cyfrifiannell, felly jyst fynd dros yr atebion. Cwestiwn 2, mae'r ateb yn 5919.69, ond mae'n gofyn amdano fo i 3 ffigur ystyrlon. Mae'n 3 ffigur ystyrlon yn golygu 3 rhif, 1, 2, 3, stop, talgrynnu, 9 golygu bod hwnna'n mynd fyny, felly mae gen i fi 592, mae hwnna'n 5,919, felly mae'n hefyd gael 5,000, so 5,920. Cwestiwn 3, mae'n dod allan fatha 3.39636, 2 lledegol, so 2 rhif ar ôl y pwynt, stop, 6 yn golygu bod yn fyny, felly mae o'n 3.4 dim. Cwestiwn 4 a, mae'r ateb yn dod fel 2.3 dim 718, 3 ffigur ystyrlon, felly 1, 2, 3, stop. Dyn ni'n anwybyddu dims ar dechrau rhif, felly fe tai hwn wedi bod yn dim pwynt 2, 3, so ni ddim wedi cyfri'r dim yn dechrau, ond yn ganol rhif dyn ni yn cyfri fo. Felly, mae'r 7 yn golygu bod yn fyny, felly mae'r ateb yn 2.31. A rhan B, mae'r ateb yn 39.11218. 2 lledegol, 1, 2, stop. 2 yn golygu bod yn ars yn peth, felly 39.1. Reit, cwestiwn 5. Mae o bosib neu hwn ar gyfrifiannell, a dwi'n gwybod bod nifer yn chi'n gallu rhoi hwnna mewn i gyfrifiannell a cael yr ateb, ond oherwydd bod fi'n gwybod beth sydd yn y papur arholiad, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n gwybod y sgiliau i wneud o heb. So mae'n bwysig bod ni'n gwybod yn rheolau indexau ni. Felly, mae gen i fi ddau beth yn ddigwydd o hyn, mae gen i fi 9 i pwyr minus ag i pwyr fracsiwn. So dwi'n ddelio efo'r ddau ar wahan. Os oes gen i fi pwyr minus, mae'n golygu 1 drost. So beth sydd gen i fi ydy 1 drost 9 i pwyr hanner. So be mae'r minus yn golygu ydy 1 drost. Rwan i ddelio'r ffracsiwn, pan mae gen i fi pwyr fracsiwn, mae'r rhif ar top yn dweud beth yw'r pwyr, a mae'r rhif ar gwylod yn dweud beth yw'r isradd. So beth sydd gen i fi, mae'r 1 drost dal yna, beth ydych chi'n hoffi amdano fo. 2 ar y gwylod sy'n golygu ail isradd. 9. 1 dy'r top sy'n golygu pwyr 1. Wel, di pwyr 1 yn mynd newid yn byd, ond nhw'n ei sgwennu fo anyway. Felly mae ail isradd 9 yn 3. 3, lles fi'n unwaith yn 3. So gyda fi 1 drost 3. So dwi'n chwilio mewn ateb. Felly, eto, yn fan hyn. Tro mas gyda fi ddim minus. So mae'n helpu. So mae'n just yn pwyr ffracsiynol. So mae'r rhif ar top yn dweud beth yw'r pwyr, a'r rhif ar gwylod yn dweud beth yw'r isradd. So nhw'n ei ddweud yr isradd gyntaf. Mae gyda fi trydydd isradd 8 i pwyr 2. So di sgwario. Pa rif wedi lliosi fi hyn 3 gwaith sydd yn neud 8? Wel, 2, achos mae 2, lliosi fi 2 yn neud 8. 2 wedi sgwario yn 4. Felly 4 di'r ateb. Eto, yn fan hyn, oherwydd bod fi'n ymwybodol o'r sgiliau, sydd angen mynd i wneud o heb gyfrifiannell. So mae 10 di sgwario yn 100.
2 di cubio yn 8, felly mae gennym fi 108. Ond dwi eisiau fe 2 ffigur ystyrlon, so 1, 2, stop. Felly mae gennym fi 110. Fel mae dyn ni'n fanna, dwi'n licio checio. So, 8 i pŵer 1 dros 3. So, pŵer isradd. So, trydydd isradd o 8 i pŵer 1. O fel dyn ni wedi sôn yn barod, trydydd isradd o 8 ydy 2, so mae hwnna'n 2. 4 i pŵer minus hanner, wel pŵer minus yn golygu 1 dros, so gyda fi 1 dros 4 i pŵer hanner. Sydd yn 1 dros ail isradd 4. Sydd yn 1 dros 2. So gyda fi hanner. So beth sydd gennym fi 2 a hanner, sef 2.5. A mae hwnna i 2 ffigur ystyrlon yn barod. A fan hyn, gennym fi 2.3 lle sydd 10 i pŵer minus 1. Wel, mae hwnna'n ffurf safonol. Felly dwi'n gwybod, mae hwnna'n golygu bod gennym fi dim 0.23. Mae unrhyw rif i pŵer dim yn 1. Felly mae hwnna'n un hawdd, mae gennym fi 1.23. Ond dwi eisiau fi 2 ffigur ystyrlon. So stop fanna, 3 golygu yn arch yn peth, felly mae gennym fi 1.2. Yn fan hyn, mae gennym fi trydydd isradd 125, sef 5, di sgwario sydd yn 25. Adio 12, lliosi hefo 16 i pŵer minus chwarter. So pŵer minus yn golygu 1 drost. Dwi eisiau pedwerydd isradd 160,000. Wel, os dwi'n anwybyddu bob dim arall, mae gen i fi 16. Wel, pedwerydd isradd 16 fysa 2. So 2 llys fy 2 neu 4 llys fy 2 eto neu 8 llys fy 2 eto neu 16. A wedyn mae gen i fi 4, 0. Felly, gen i fi eto bod 20. Achos bob tro dwi'n llosi 20 eto, mae gen i fi 0 extra, 0 extra, 0 eto. So beth gen i fi fan hyn ydy 1 dros 20. So beth gen i fi ydy 25 adio 12 dros 20. Wel, os dwi'n symleiddio'r ffracsiwn yna, beth sydd gen i fi ydy 25 adio 6 dros 10, sydd yn 25.6. Felly eto, 2 ffigur ystyrlon, stop ar ôl 2 rif, 6 mwg gyfynu, felly mae'r ateb yn 26. So, gan bod gen i gyfrifiannau sydd wedi gallu gwneud pedwerydd isradd ar hwnna, i wneud ar haws, os wedi gallu gwneud yr adio ar hwnna os dwi'n wneud ar haws, ond di o ddim rhy anodd, felly wnaethon ni'n wneud o heb. Cwestiwn, dwi ar cwestiwn 7. Oops, ysgwyd chi. Symleiddio, so rheolau indexa, gwybod beth dwi'n gwneud, beth sy'n digwydd pan dwi'n llosi pethau. So 5 llysw 3 yn 15, a wedyn pan dwi'n llosi llythrena, dwi'n jyst yn adu'r pwerau. So mae gen i fi 2 a 5, so mae gen i fi a 7. A wedyn gen i fi 3, mae gen i fi 1 fanna, so mae gen i fi b 4. Yr un peth fan hyn, mae gen i fi union yr un peth, di'r hannu, ond mae'r pwerau yn gwahanol. Pa mae gen i fi pwerau, dwi'n tynnu nhw, felly mae just yn x at y 3 i 12 yn y 4 yn 8. Ar fan hyn, dwi eisiau amcangyfrif o'r cymedr. Felly, ar gyfer y cymedr, dwi angen y canolbwynt. Achos maen nhw wedi grwpio, felly mae gen i fi 2.5. Mae gen i fi 7.5, 12.5, 17.5 a 22.5. A wedyn dwi angen lliosi heina i gyd o'i gilydd i gael atebion o fan hyn. Felly, dwi'n jyst yn mynd i pause'r fideo tra dwi'n gwneud hynna. Felly, dyna fi wedi gwneud gyda'r lliosi. Felly, gael y cymedr, dwi eisiau gwybod cyfanswm nifer y munudau, so dwi eisiau adio hynna gyd o'i gilydd, sydd yn rhoi 432.5 i fi. A dwi eisiau gwybod cyfanswm nifer y disgyblion, sydd yn 53. Felly, y cymedr ydy y 432.5 na, di'r rhannu efo 53, sydd yn 8.16 munud. Wan, dwi ddim yn gwybod bod hwnna'n iawn, ond dwi'n gallu edrych ar fy amseroedd. Fysa 8 yn ffitio dipyn dros hanner ffordd mewn i'r grŵp yna. Wel, mae gen i fi 19 a 17 yn y grŵp y gwylod yma, so mae'n eitha bottom heavy. Mae gen i fi dipyn o beth yn digwydd yma, ddim gymaint o fanna. Felly mae'n neud sen, mae hwnna'n teimlo fatha canol i fi. Felly mae'n neud synwyr hyd yn oed, dwi ddim yn gwybod os dwi'n iawn. Grŵp mod ydy'r grŵp mwy o poblogaidd.
Wel, y grŵp sydd efo mwyaf disgyblion yn efo ydy hwnna, felly y grŵp modd ydy dim i 5. Felly, unwaith eto, dwi eisiau gwybod y cymryd. Felly, unwaith eto, dwi'n angen cymryd y canolrif, dwi'n angen lliosi efo'r nifer, a dwi'n angen gweithio allan cyfansymau. So, dwi'n mynd i pause'r fideo jyst er mwyn gallu gwneud hynna yn sydyn. Felly, dwi wedi gweithio allan y canolbwynt. Os ydych chi ddim yn siŵr efo'r canolbwynt, cofiwch fod chi adio'r ddau ochr sydd yn 29 a hanner efo. 49 a hanner. So mae hwnna wastad yn mynd i weithio. Os ydych chi ddim yn siŵr beth yw'r canolbwynt, mae hwnna wastad yn tric da. Yn enwedig os oes gennych chi gyfrifiannell. Wedyn, dwi wedi lliosi hynny gyd efo hynna a di cael cyfanswm nifer y pres. Wedyn, dwi wedi adio hynna, di cael 1515. Dwi wedi adio nifer y bobl sy'n 50, ond mae yn dweud fi'n y cwestiwn. Mae'n dweud 50 o bobl, so dwi heb fod rannu hynna. Wedyn, y cymryd ydy y cyfanswm yr arian rhan o'r cyfanswm y bobl sydd yn 30.3. Pint. Eto, so 30.31. Eto, dwi'n checio, mae hwnna'n reit ar ddechrau'r grŵp yma. So dwi'n edrych ar yr amlders, mae yna lot yn y canol fan hyn, felly mae'n neud synwyr bod o'n fanna. Felly, mae hynna yn synhwyrol. Cwestiwn, na, hwnna'n cwestiwn 10, felly dwi ar cwestiwn 11. So, mae Morgan wedi casglu'r pres, mae Mandy anghofio sgwennu ar yr raddfa echelin vertigol. Mae wedi anghofio sgwennu'r dwi sydd amlder. Felly, mae hi'n cofio bod yna 16 person, 30 neu llai. Wel, 30 neu llai ydy fan hyn. Os dwi'n cyfri sgwario, gyda fi 1, 2, 3, 4. Mae hwn, neu os dim, os dwi'n gwybod bod hwnna'n 20 ar draws, a mae hwnna'n 10 ar draws. So mae hwnna'n dwbl hyd hwnna, a mae hwnna'n dwbl uchder hwnna. So mae'r ddau yma yr un faint o bobl. Achos mae'r arwynebedd yr un peth. Felly mae'r rhaid bod gennym fi 8 person o fama ac 8 person o fama. Felly, dwi eisiau gwybod, ys gennym fi le i sgwennu rhywle, 20 lliosi hefo B sydd yn gwneud 8. Ffordd arall wneud o, 8 rhannu efo 20 sydd yn 10.4. Felly dwi'n gwybod bod y pwynt yna yn 10.4. So hefyd i gallu gwneud o 8 rhan efo 10. Na llaf sydd wedi'n haws. Sy'n golygu bod hwnna yn 10.8. Felly mae bob un yn 10.2. Gael enw nhw gyd neu gael enw bob yn ail. Ac yn y blaen. So mae gen i 1, 2, 4, 6, 8. 2, 2, 4, 6, 8. Tric. Felly bod chi'n dangos bod chi'n gall y raddfa. Ond dim dyna mae'r gofyn. Cyfrifwch am cygyfrif ar gyfer cyfanswm yr arian. So dwi'n mynd i gario maen i weithio allan faint o bobl sy'n yna. Felly mae hwn yn 5 lliosi hefo 2.2 sydd yn 11. Mae hwnna yn 5 lliosi efo 2.4 sydd yn 12. Mae hwnna yn 5 lliosi efo 1.8 sydd yn 9. A mae hwnna yn 5 lliosi efo 10.2 sydd yn 1. Yn amlwg. Felly, gyd fe, dyna faint o bobl sydd gennym fi. Ond, dy'r cwestiwn ddim yn gofyn hynna, mae'n gofyn am cyfanswm yr arian. Felly, os ywch chi esgusodi fi'n pause'r fideo er mwyn creu tabl, na i ddangos beth yw'n feddwl. Felly, beth sydd gennym fi fanna ydy, hyn di'r bariau fi, so mae'r bar cyntaf mynd o dim i 20 ac gennym fi 8 person. Felly, bar cyntaf mynd o dim i 20 ac gennym fi 8 person. Ail bar yn mynd o 20 i 30 ac gennym fi 8 person. Trydydd bar yn mynd o 30 i 35 ac yn y blaen. Dwi eisiau gwybod cyfanswm faint o arian oedd yna. Mae'n un peth ydy i sylweddol bod yn dweud am cyngyfrif. Oherwydd, mae hwn yn debyg iawn i gwestiwn cymryd. Da ni methu just lliosi hynna, mae'n hefyd weithio allan y canolbwynt gyntaf. Felly dwi'n mynd i wneud y canolbwynt sef 10, 25, 32.5, 37.5, 42.5 a 47.5. A dwi'n mynd i liosi hyn. Ac os na i liosi hynna, a wedyn adio hynna gyd, wneud hwnna roed am cygyfrif i fi o faint o arian oedd yna i gyd. Felly mae'r cwestiwn yma yn reit strong. Ond mi fysa faint o farciau mewn werth, dwi ddim yn dweud yn daflen, yn adlywyrch i faint o waith sy'n ei wneud. So os ydych chi'n gweld bod chi wedi gwneud rhyw 2 funud o waith, ond am gwestiwn 7 marc, ydych chi'n gwybod bod chi hefyd yn digon. Felly, os na i just pausio er mwyn gwneud y cyfrifiadau, a gwneud i weld beth yw'r ateb. Felly, dwi adio hynny gyd at gilydd. Dwi'n cael cyfanswm yr arian ish. Mae'n am cygyfrif cofiwch, chos fi wedi ddefnyddio'r canolbwynt, chos fi ddim yn gwybod actually faint o arian oedd yna.
1,517 pence a 50. Dyw dim ddim yn bwysig, ond mae'n gwneud edrych mwy fel pres o beth ni'n arfer. Felly, cwestiwn 12, hyd yn oed. Dyna 30 diwrnod, roedd i bwr eira. Felly, peth gyntaf dwi'n gwybod ydy bod y colofn yma angen adio at 30. Sy'n golygu, mae gen i fi 14, felly mae'r rhai bod hynna yn 16. Roedd i'n bwr eira bob dydd, mewn pad, nath i sgwennu fo, mae wedi colli hynna'n amlwg, nath i weithio allan ar cymedr oedd 30. Na, cymedr 30 diwrnod oedd 27, so ni'n darllen y cwestiwn yn ofalus. So dwi eisiau gwybod beth sydd ar goll. Felly, os fyswn ni eisiau gweithio allan ar 27 na, beth sy'n ni'n gwneud? Fyswn ni'n rhoi canolbwynt bob un o hyn. Wel, 1,9 yn 10, hanner efo yn 5, 28, felly 14, ac yn y blaen, a sy'n ni'n lliosi hyn i gyd. A sy'n ni'n cael atebion. A wedyn sy'n ni'n adio nhw gyd at ei gilydd, ac yn cael rhif. Sy'n ni'n rhannu hwnna efo faint o ddyddiau, sef 30, a dwi'n cael ateb o 27. Felly, sy'n ni'n gallu gwybod beth yw'r rhif yna drwy'n gwneud 27 lliosi efo 30. Os dwi'n gwneud 27 lliosi efo 30, dwi'n cael ateb o 810. So dwi'n gwybod bod y golofn yma angen adio at 810. Wel, mae gen y fi chydig o rhifau fan hyn, felly dwi'n mynd i weithio allan gymaint o dwi'n gallu efo'n nghymryd arall. Felly, dwi'n gweithio allan beth dwi'n gwybod, dwi'n gweithio allan y canolbwynt i gyd, dwi'n lliosi beth dwi'n gwybod, a dwi wedi cael hynna. Felly, os dwi'n adio hyn i gyd efo'i gilydd ac yn tynnu fo o 810, mae gen i fi 596 ar ôl. Felly, dwi wedi gweithio allan gymaint o dwi'n gallu. Chos dwi'n gwybod bod yna 16 yma hyn. Dwi'n gwybod pan dwi'n lliosi hwnna efo rhywbeth ac yn adio fe hwnna adio rhywbeth. Hwnna lliosi efo rhywbeth ac yn adio'r ddau at efo'i gilydd dwi'n cael 596. Ond sydd ddim gymaint o hynna o rifau yn adio yn 16, so dwi'n jyst mynd i drio pethau gwahanol. Wan, un cliw sydd gen i fi ydy bod 596 yn rhif reit fawr di gymharu efo beth sydd gen i fi'n barod. So dwi'n mynd i ddyfalu bod y rhif gwylod yma yn reit fawr. So dwi'n mynd i drio bod yna 6 o hynna a 10 o hynna. Mae'n cofiwch, mae'r amlder yn goro adio at 16. Wel, os dwi'n ei hwnna a hwnna ac yn adio nhw fi gilydd, dwi'n cael 582. Wel, dwi'n chwilio am 596 yma. So dwi'n meddwl bod fi eisiau mynd yn fwy, so'r ffordd yn neud o fwy, dwi'n meddwl, ydy wneud hwn yn fwy. So dwi'n gallu trio 11 a 5, ond dwi wedi wneud o sydd i 12 a 4. So eto, mae hyn agor adio at 16, os 16 diwrnod sydd gen i fi. Os dwi'n ei hwnna, dwi'n cael 596. Felly, yn amlwg, beth sydd gen i fi ar goll ydy bod yna 4 diwrnod o fanna a bod yna 12 diwrnod yn fanna. So chydig o ddatrys problemau. Cwestiwn 13. Felly, a ydy ffactora 24. Felly, ffactora 24 ydy y rhifau sy'n mynd i 24. Sef 1, lliosi 24, 2, 3, 4, 6, 8, 12. B ydy llios rhifau 3. Sef 3, 6, 9, 12. A C ydy ffactora cyffredin 30 a 70. So dwi'n chwilio am rhifau sy'n mynd mewn i'r ddau nhw. So dwi'n gallu gweithio allan, dwi'n meddwl bod yn habla fydd gyda. Mae 1 yn mynd mewn i 30 ac yn i 70. Mae 2 yn mynd mewn i 30 a 70. Mae 3 yn mynd i 30, ond di 3 ddim yn mynd i 70. Di 4 ddim yn mynd i 30. Mae 5 yn mynd i'r ddau, achos maen nhw'n gollwng yn 0. Mae 6 yn mynd i 30, ond di ddim yn mynd i 70. Di 7 ddim yn mynd i 30. Di 8 ddim yn mynd i 30. 9 ddim. 10 yn mynd i'r ddau nhw. 11 ddim, achos mae'n 33 a 77. 12 ddim. Felly dyna ni. Felly rwan dwi angen gosod gyd yr rhif yna yn y llefydd gwyr. Felly, mae'r rhaid fy'n eisiau bod fi'n cynnwys bob rhif. Felly, mae 1 yn cylch A ac yn cylch C. Felly mae 1 yn cylch A ac yn cylch C, ond ddim yn B. So dwi wedi cael rhif 1. 2 i weld yn cylch A a C eto. 3 i weld yn A a B.
4, just yna. 5, just yn C. 6 yn A a B. 7 ddim yn unlle, so mae'n gorfod mynd tu allan y cylch yn y cylchoedd. 8, just yn A. 9, just yn B. 10, just yn C. 11, ddim yn unlle. 12, A a B. A a B, 12. A dyna ni. Felly eto, o fan hyn, gyda fi odrifau, gyda fi lluosrifau 5, a gyda fi cyddor 24. So, os wnaeth bach o 1, mae'n odrif, ac mae'n mynd i 24, ond dwi ddim yn lluosrif, felly mae 1 yn mynd yn fama. 2, dwi ddim yn odrif, dwi ddim yn tabl 5, ond mae yn ffactor 24. 3, mae'n odrif, dwi ddim yn tabl 5, mae yn ffactor 24. 4, dwi ddim yn odrif, dwi ddim yn tabl 5, ond mae yn mynd i 24. 5, mae'n odrif, mae'n tabl 5. 6, mae'n mynd i 24. 7 yn odrif. 8 yn mynd mewn i 24. 9 yn odrif. 10 yn tabl 5. Wedyn, mae'n ychydig gwestiwn y tebygolrwydd o diwedd hwn. Mae'r rhif yr hap yn cael ei ddewis. Tebygolrwydd bod o'n odrif. Mae gen i fi 1, 2, 3, 4, 5 odrif. Allan o 10 rhif. Felly, hanner. So ddim rhai chi syml iddo. Odrif sy'n ffactor o 24. So odrif a ffactor. Mae yna 2 efo yna. So 2 allan o 10. Sydd yn 1 dros 5. Ddim yn lluosrif o 5. So ddim yn y cylch yna. A ddim yn ffactor o 24. So ddim yn y cylch yna. So mae gen i fi 2. Os dreg i ddyn nhw. Gen i fi 2 ar ôl. Felly 2 dros 10. Sydd yn 1 dros 5. Os dwi eisiau syml iddo. So, cwestiwn 15. Gyda fi lluosrif gyffredin lleaf a ffactor gyffredin mwyaf. Felly, os yna i posio er mwyn cynllunio diagram fan, nhw'n ei ddangos sut yn gwneud hwn. Felly, y ffordd foolproof o wneud hwn ydy gwneud coeden ar gyfer y ddau. Coeden ffactor x7. Felly, 8 lluosrif 10, 2 lluosrif 4, 2 lluosrif 2. 2 lluosrif 5. Ac yn gwneud y peth ar gyfer 24. Os bydd bach dros. 8 lluosrif 3. 2 lluosrif 4. 2 lluosrif 2. Wedyn, dwi eisiau gosod y rhif yna mewn i diagram fan. So, mae ffactor o 80 yn mynd o fan hyn. Ffactor o 24 yn mynd o fan hyn. Felly, mae gennym fi 2, 2, 2. Yn y ddau. So, mae hyn yn mynd yn canol. Dwi'n cael 2, 2, 2, 2, 2, 2. Gynnu fi 2 arall yn hwn, sydd ddim yn hwn. Gynnu fi 5 yn hwn, sydd ddim yn y llall. O gynnu fi 3 yn hwn, sydd ddim yn y llall. Ar ôl fi wneud hwn, ffactor cyffredin mwyaf ydy heina. A lluosrif cyffredin lleaf ydyn nhw i gyd. Felly, mae'r cwestiwn cyntaf yn gofyn am y lluosrif cyffredin lleaf. Felly, dwi'n angen 2, lluosrif 5. Lluosrif 2, lluosrif 2, lluosrif 2, lluosrif 3. Mae gen i ni gyfrifiannau, ond dwi'n just meddwl hyn. Mae gen i fi 10. Gen i 8. So mae gen i fi 24. So mae gen i fi yr ateb i'r un cyntaf ydy 240. A ffactor cyffredin mwyaf ydy just yr ein canol, sef 8. Felly, wneud yr un peth ar gyfer cwestiwn 16. Ffactor cyffredin 90 a 105. Felly, os dwi'n gwneud 90. 9 lles 10, 3 lles 3, 2 lles 5. A 105 yn 5 lles 21, 7 lles 3. Felly, mae gen i fi 3 yn y ddau nhw. Wedyn mae gen i fi 5 yn y ddau nhw. A wedyn mae gen i fi 3 a 2 a 7. Felly, mae'r rhan A yn gofyn am ffactor cyffredin mwyaf, sef 3 lles 5, sydd yn 15. A wedyn ffactor cyffredin lleaf, y lluosrif cyffredin lleaf, ydy 3 lles 2, lles 5, lles 3, lles 7.
So gyda fi 21, 10, lles fy 3, so gyda fi 210, 630. Eto, da chi'n gallu neud ar grwy fynyll. A wedyn, cwestiwn 17, yn gofyn yr un peth. Ffactor cyffredin mwyaf a lleswg 32 a 40. 16 lles fy 2, 4 lles fy 4, lot o 2 yn 32. Ac bydd y llall 40. Sy'n 8, 5. Felly mae gennym fi 1, 2, 3, 2 yn y canol. Sy'n golygu bod fi 2, 2 a 5 ar ôl. A ffactor gyffredin mwyaf ydy'r overlap, sef 8. A wedyn lluosif gyffredin lleiaf 6 8. So ni'n gallu just mynd trwy tabl 6 a tabl 8. Dwi'n gwybod bod hwnna'n mynd i fod yn 24. Ond os dwi eisiau treo fel hyn, jyst i ddangos bod yn gweithio. 2 lles o 3. Gyda fi 2 yn y canol. Gyda fi 3. Gyda fi 2. 2. 3 lles o 2 yn 6. 12. 24. Cwestiwn 18. Prif orsaf, di hwnna. Maen nhw'n ddau orsaf in opposite directions. Mae tren yn gadael bob 14 munud, maen nhw'n gadael bob 12 munud. Mae tren hefyd yn gadael... maen nhw'n gadael yn pryd am 10, pryd maen nhw'n gadael yr un pryd nesaf. Felly, mae yna ddau ffordd yn gwneud hwn, so ddim un ffordd mwy cywir na'r llall. Mae jyst yn dibynnu sut mae'ch amser chi. Wan, un ffordd yn gwneud o ydy rhestru amseroedd. A ffordd arall ydy defnyddio lluosrif cyffredin lleiaf. So na i wneud o'r ddau ffordd i ddangos i chi. Felly, ti wedi rhestru amseroedd fesul 12. So hwn di'r ffordd brute force o'n wneud mewn ffordd, ond so ddim wedi bod efo. Just, dych chi ddim yn gwybod pa mor hir dych chi'n gorau mynd. Felly, mae bob 12 munud. Achos bod 12 yn ffactor o 60, dwi'n gallu gweld bod hwnna'n jyst mynd i ail adrodd, mae'n mynd i fod yn 11. Mae'r munudau bob tro yn mynd i fod yn hyn, so nes i ddim bod yna'n cario ymlaen. A 24 ddim cweit mor neis, ond dwi'n neud o, a dwi'n cyrraedd, 24. 24 yn fanna, felly'r amser ydy 11, 24. Hwna ydy'r ateb. Ffordd arall wneud o ydy wneud lluosif cyffredin lleiaf y ddau rif. So, ffocusio. So, wneud ffactor x7, sgroen diagram fan. So, lluosif cyffredin lleiaf ydy lluosif yn y gyd, sef 84 munud. Be mae hynny'n golygu ydy bod nhw'n mynd i adael yn pryd bob 84 munud. Felly, gyda ni 10 o'r gloch, plus 84 munud. Mae 84 munud yn 1 awr 24. Felly, mae hynna yn rhoi 11, 24 i fi. So mae'r ffordd yma well os fysa fo'n hirach na hynna. So yr ffact, lluosif cyffredin lleiaf yn fwy, so fe'n arbed fi gorau wneud rhestr anferth, ond dio ddim ots o gwbl. Cwestiwn 19. Lawr yn gwylod fan hyn. Gyda fi linella, pa ddau sy'n paralel? Wel, pan mae gyda fi cyfaliad graff, y equals mx plus c, hwnna sy'n rhoi'r gradiant i fi. Sy'n golygu, os ydy hynna yr un peth, maen nhw yr un yn mor serth, sy'n golygu paralel. Felly, mae gyda fi 3, minus 3, minus 2, 3. Mae gyda fi 2 efo 3. Felly'r ateb ydy a a d. Yr un gradiant. A croesdori ar yr ychel yna, wel, hwnna sy'n dweud fi lle mae'n croesdori. Felly, mae gyda fi a D4 yn y cyntaf ar ola, felly a ac e. Rwy'n adio, yr un peth. A wedyn, dyn ni ar yr ochr ola. Dyna'r cwestiwn 20. Dwi eisiau gwybod be ydy'r llinell yma. Wel, peth cyntaf dwi'n gwybod di bod yn croesi ar 6, felly mae'n mynd i fod yn y equals rhywbeth x plus 6. Gradiant ydy pa mor serth ydi o. So ffordd sy'n mlaen fan hyn ydy wneud triongl. Wel, dwi'n mynd i wneud triongl neis yn fan hyn. Mae hwnna'n 3 i fyny ac 1 ar draws. So gradiant ydy 3 rhan efo 1, sef 3. Ffordd arall o feddwl am gradiant ydy am bob 1 ar draws ffaint dwi'n mynd fyny. So dwi'n mynd 1 ar draws, 3 i fyny. So dwi'n gallu gwneud triongl mwy,
a sy'n ddyla rhannu'r ddau bob tro roi 3 i fi. Cwestiwn B. Tynnwch linell sydd sydd â gradiant yn -2 a sy'n mynd trwy dim -1. So dim -1 yn fan hyn. A gradiant -2 yn golygu am bob 1 yn mynd ar draws dwi'n mynd 2 i lawr. A bob 1 yn mynd ar draws dwi'n mynd 2 i lawr. Wedyn dwi eisiau gwneud linell syth trwy hynna. Dwi ddim yn mynd i... Heb bremysur. Hynna yn dros. Ofler. Ond rhywbeth fel etc. Cwestiwn 21. Mae gen ddwy linell syth. Hynna ydyn nhw'n parallel. So dwi eisiau gwybod, mae gen i y equals 4x plus 3, di hwn ddim yn y ffurf dwi eisiau. So mae gen i 2 tynnu 8x equals 10. So dwi eisiau cyrraedd yn y hyn. Dwi eisiau gwneud yn destun. So dwi'n mynd i adio 8x. So mae gen i 2 equals 8x plus 10. So dwi'n gallu sgwennu 10 plus 8x, ond dwi wedi arfer cael yr x gyntaf. Dwi'n eisiau'r 2 yna, so dwi'n mynd i rannu efo 2. So hanner i bob dim, equals 4x plus 5. So ydyn nhw'n parallel? Ydy, achos mae'r 2 yn 4x. Ydy. 2 yn 4x. Cwestiwn 22. Aildrefnwch i wneud k yn destun. So dwi eisiau k erbyn ei hun. So dwi eisiau cael gwared o'r 3 na. So dwi'n mynd i rannu efo 3. So mae gen i fi k di sgwario equals rannu efo 3. Dwi eisiau cael gwared o'r sgwario na. So dwi'n sgwar root. So mae k yn ailistrad rhannu efo 3. Cofiwch, dwi wedi ailistraddio ola. So mae rai yn gorfod bod yn ailistrad bob dim. Cwestiwn 23. Dwi eisiau gwneud yn destun. So, dwi'n cael gwared o'r t na, so dwi'n mynd i adio t. So mae gen i fi di sgwario yn g adio t. Gwared o'r sgwario. So mae yn ailistrad g adio t. A wedyn cwestiwn 24, cwestiwn ola. W yn hermau x, hynny yw, gwnewch w yn destun. So dwi'n gwared tynnu 7, dwi'n adio 7. So mae gen i fi w dros 4 yn x adio 7. A wedyn dwi eisiau lliosi efo 4. Dwi'n lliosi popeth efo 4. So dwi eisiau x plus 7 i gyd di lliosi efo 4. So gael sgwennu efo fel na. Neu gael sgwennu w equals 4 x plus 7. Neu gael sgwennu w equals 4x plus 28. Cybelled bod chi'n lliosi popeth efo 4 mewn rhyw ffordd, dio ddim ots. A dyna ni.